Kayo lah surang ayun tantumu denai maminta usah tuan bulu sangko denai hanyo singgah sajo di ado corazon sana sa kampung sa pamainan sama solunya mangko tapi jangan tua usahlah kayo tuan panggakan lama nyokatan sampai rakuangan apa guna kayo baginda punya orang punya awak jauh dari sana dialah nggak begitu cuma iku mati